et intera pars omnibus bone voluntatis laudamus te benedicimus te adoramus te glorificamus te Nosias agibus tibi Protepaniam gloriam tuam Protepaniam gloriam tuam Domine Deus excellentis Deus Pater omnipotens Domine Filii unigenite Iesus Christe Domine Deus Agnus Dei Filius Patris Missionis peccata mundi Vitalis peccata mundi suscipere precationem nostram Teresa exteram patris Odiam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesus Christe. Un Santo Spiritu in gloria, un Santo Spiritu in gloria, in gloria, in gloria, in gloria, in gloria, Dei Patris. Amen. Benedictus, Bene
Amen.